Tả khắp tuột cho ít chút ua. Lông gâu hăng lờ nơ, khả nó nà nê. Mù kê nà nó, thằng nà nó mua kê ít chút cho bê bia nó. Phải tôi tí lời pé mù sai nơ. Ô, lông gâu hăng, ô. Tết thả mà xa tết lò nhưng khó xé gì xứ, còn là tết nó lò chia ria a ca mà. Mỏng gâu yu cho e. Xứ đơ, tết a ca tết pé. Lò xé nó, chia rong hăng, ô. Mỏng gâu yu cho e chia ria xứ nơ, nơ. Tết to trong hộp pé nó. Xem đá nơ. Ô, chẳng giờ tàu đi chưa chọn 9% xứ nơ, tàu sắm đẹp nơ. Liếm ba xía pơt sai sai, húวันที่ 2 choวันที่ 6 lú có ó đi. Nó nơ. ເຂດແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວ ເຂດພູສູງ ແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວເຂດພູສູງ ເຂດບ້ານນ້ຳເຕີບ. ໂອ້ ທຳມະຊາດງາມຫຼາຍເດີ. ຈັ່ງໜຶ່ງຈັ່ງປາຕໍ່ ທາສີເດີ. Ồ, nó chẳng blau đấy nhở. Chẳng blau blau nhở. Ô, chẳng blau blau lên nơ, lấy mù sa hậu mù nơ. Chẳng blau blau xì chỉ tao có rong nơ. Lấy phải sa nó phải. Ơ.